Aw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Sa cang ko kan i lawm. Cathiang a kan rel piakmi kan Pathian nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. A van bawmtu ding ah khan Johan dal linak caang 20 le caang thum caang li kha kon rel lai. Johan dal li caang 20 le caang thum caang linak. Sihmanhsehlaw Pathian a bia taktakmi nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika hi a phan cang. Hi bantukin a biami hna nih Pathian nih a duhmi cu hi bantukin a biami hna hi Pathian nih a duhmi cu an si. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si tiah a ti. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si a ti. Kan tukum chungah biaknak kong he pehtlai in voikhatnak bik ah a hmun a si loin a biaknak hmun ah zumtu kan phak ṭi hi a biapi tuk i kan thazaang lakah a ngan maw ngan lo, an ṭhawng maw ṭhawng lo ti a langhnak bik cu biaknak hmun i a mipum hrim i kan phakmi a si zia kha kan rak chim. Kan hnu deuh ah khan kan hon peh ṭhanmi cu va panga a ngei i a nun ah ruahchannak ngei lo ningzak in a vak cangmi a hal bikmi cu minung na si ve ko dakaw, santlaimi na si ve ko dakaw ti chimtu Bawipa Jesuh Khrih kha a hmuh tikah cu nu cu evangelist ah a thlen i a chimmi cu dang si loin Khrih Messiah kan sinah a phan cang, Pathian Fapa kan sinah a phan cang ti au kha a si bantukin Jesuh cu bawi a si, Jesuh zumtu ka si ti hi kan hmurka hrimhrim in tam deuhdeuh chuak cang selaw a dang thil kan ceihmi a herh huaha lomi hi tlawm deuhdeuh in kan ka hin chuak seh ti kha tam nawn te cu kong he pehtlai in kan hon chim i tuchun ah hin biak timi a sullam hi kan pemh chinchin i kan nun chung Pathian bia he kan chung i a feh khawh dak hnga ding caah Johan thawngṭha dal li caang caang 20 caang thum caang 20 le caang li ah cun kha mi nu sinah Jesuh nih a phuanmi Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih hin thlarau le biatak in an biak awk a si a ti tikah UCCC i ummi member dihlak tuchun ah nutling patling tampi kan chuak. Mino ṭhaṭha Pathian biaknak hmun nan chuak. James Mary's Adrian Adrian Rogers nih a chimmi pakhat cu ka member pawl kum sau tuk nan pastor ka ṭuan cang le kan theih dih ko hna ti. Amah zong keimah zong kai theih dih ve, nanmah zong kan theih dih ve ko hna ti. Hika zong hi kan um ka ti awk tluk in um ṭimi lawng te si kan i thei pah dih ko. Tu thawng chim pah zong hin form an dekmi zong kan theih ko hna, tu zong kan hmuh thluahmah ko hna. Cun van i chawnmi ai chawn lomi zong khuadang pi ruatmi zong kan mit hmai kan ai thei dih ko. Le avei annih pastor pakhat nih timi lebang cu ka member chung a ka rem bak lomi hi um le a ka rem bak lo nain pum lo hi duh bak lo ti. A ruang cu biak timi kha ai fiang tuk le pastor pa rem lo ruang i pumh lo timi kha sullam si lo ti kha a hngalh tuk le ai pum peng ti. Cheukhat cu pastor he phaisa he hman ning lan tuah to ning an rem pah lo le an bu pa Khrihfa pa phaisa tuah to ning zong an rem pah lo le thawhlawm thawh duh lomi zong an um nak khan an i pum ṭha ko an ti. Le cu pa cu zeitin hlanai pumh ning si ti an hal le kan pastor pa he a mi pumpi cu ai chok lengmang le hmuh lo awk ṭha lo nain a mit te hi cu zeitik hmanh ka hmu bal lo ti. Zeitindah pastor pa mit hmuh lo cun na um khawh ti le pastor an rian ngan bik cu thlacam le phungchim kha si ti. Thlacam a dir bak cun a mit ai chinh ve le ka hmu bal lo ti mit kha. A cam pa a mit ai chinh ve le mit kha thlacam lio ka ai au len zong ah ka hmu kho lo ti. Cun phung van chim bak khan kei nih kai chinh ve le ka hngilh tak peng ve. Zeitik hmanh ah kan pastor pa mit ka hmu bal lo ti. Sinain kai pum pengnak a ruang cu Pathian i biaknak hmun i ka ratmi hi keimah nih i lawipi ding ruahchannak in ka ratmi si lo i keimah nih Bawipa sin i ka pekchanhmi biaknak a si caah khan biak ah in ka ra ti. i pehtlaihnak a rem deuh lo caan tete hi tampi um kho men mu, minung kan si caah mu. Sinain cu hna nih khan Pathian kan biaknak le kan fale Sunday school te hna kan chiahnak hi donh hrimhrim awk a si lo ti kha hi pa nun hin kan hmuh khawh ngaingai timi kha van chim ka duh ve. Cuti phungchimtu zong nih ka member pakhat ah ka rem deuh lomi um le phungtu zarh cu ka chim la lo ti cun a thih hlan lo pastor ṭuan kho ve la lo, phungchimnak ding hmun zong ngei ve nga lo. Cucaah tu chun caan i ka chim duhmi zeidah a si ti cun thlarau le biatak in Pathian biak ti a pemmi hna kan si hmasa bik hi a herh ti kha chim ka duhmi si. Le hi minu le Jesuh an i ton tikah hin minu i a piahtana cu va panga a ngeihnak kong a si lo. Va panga a ngeih cu Jesuh nih a theih cang caah va panga na ngei a ti hnu hi voikhat ah nolh ti lo. Kan theih ko na sining dihlak ti kha si. Na sining dihlak kan theih ko a ti bantuk khan kan dihlak tein kan sining a kan theih dih. A samfa tia zong kan i pheh khawhmi um lo le khakha Jesuh nih biapi ah a chia lo. Atu khawh hin zeitindah na um lai ti hi biapi ah rak chiah caah khan cu pa he khan do khati khan nan rak si cu ti he khoi vir kha ai tim ti lo. He ti ngiar lengmang kha ai tim ti lo. Biaknak hmaan timi a ngei khomi nu na si ti kha a cawnpiak. Keimah hi hmaan tein a ka bia khomi nu na si ti kha a cawnpiak i zeitindah Pathian nan biak ning cu si ti a hal tikah khan Judah mi pawl nih cun Jerusalem biakinn ah kan biak i an biak i kannih Samaritan mi pawl nih cun tlang cungah Gerizim timi tlang cungah kan biak a ti. Jesuh nih a timi cu Atu ahcun hitin Pathian nan biak ko nain a Jerusalem theng le Gerizim tlangpar theng i Pathian biak lo ti tik caan kha atu hin na sinah phan cang a ti. Zeicahtiah cun biak timi ah hin a Jerusalem le Gerizim tlangpar timi zawn ah khan a biapitnak pakhat hmanh um lo i ti. Biak ti tik i a biapi bikmi cu thlarau le biatak in Pathian biak timi hi a biapi bikmi si. Judah mi nih an kawlmi cu ahodah Pathian hmaan si ti hi an kawl. Samaria pawl nih an kawlmi cu zei hi dah a thlarau mi si ti kha an kawl ve. Jesuh nih cun Judah mi nih zei hi dah Pathian si? Jesuh cu Pathian si lo ca kan bia kho lo. Jesuh cu kan cohlang kho lo an ti. Jerusalem ah biakam hlun Pathian, Pa Pathian timi Father kha an biak. Nannih nih annih Pathian an biakmi cu mi thleidan a hmangmi Pathian, midang miphun dang he ai cawhmi kannih Jewish Samaria miphun pawl hi zei a kan rel lomi lawng kha ṭanhmi Pathian, kannih kan biakmi cu dawtnak a ngeimi Pathian, Thiang Thlarau in rian a ṭuan i ai phuakmi Pathian tlangpar kan bia nan ti le nanmah duh ning in phung lo ning deuh in nan bia ve le nan thiam ning in spiritual kha nan kawl le nan bia. Sihmanhsehlaw biaknak hmaan taktak timi cu mah pahnih ai fonh tikah khan si. Cu pahnih ai fonhmi cu keimah ah hin a tlingmi si. Cu biaknak hmaan le biaknak a dikmi cu cucu si caah hin cu biaknak biak caan cu nihin hin a hmaika a phan cang tiah hin a ti. Cucaah biakinn i kan hong phak tikah hin, biakinn i kan rat tikah hin kan i pumh ruangah khamh kan co maw? Kan i pumh ruangah khamh kan co maw? Kan bu ngan ruangah khamh kan co maw? Kan bu hmet ruangah khamh kan co hlei maw? Pumh ruangah khamh co si lo. Biakinn a ṭhat ruangah khamh co si lo. Budget a ṭhat ruangah khamh co si lo. Phungchim thiam ruangah khamh co si lo. Khamh co timi cu amah zumhnak ah khan a rak i thawkmi si i zumhnak hi a tam tuk i zumh phun hi a tam tuk i biaknak hi a tam tuk i biakmi phun hi a tam tuk i Jesuh nih chimh le hmuhsak a kan duhmi cu a hmaanmi Pathian kha a hmaanmi hmun ah biak ding ti kha a chimmi si. Nolri si ahcun a hmaanmi Pathian, a hmaanmi hmun, a hmaan ning in biak timi hi Pathian nih a duhmi si a ti. Cucaah cun Judah mi zong nih zeimawzat nan ngan i Samaria mi zong nih zeimawzat nan ngan i cu nan ngan veve mi a tlinnak dingah keimah hi atu hi nunnak ti cu ka si i Pathian cu biatak thlarau a si caah a biatu hna zong nih thlarau le biatak in nan biak awk caan kha a phan ve lai ti. Johan dal khat Johan dal khat caang hnihnak a hme hlei khua ahcun hi hna hi kan bu chungmi ngaingai an rak si an rak si bal lo. Cucaah an kan chuahtaknak cu si ti cu John hi lamkaltu a zultu vialte lakah pastor a chan tiang a ṭuan i sar thih i thah lo tein amah thih tein caan tling te a thimi Jesuh zultu 12 amah pakhat lawng hi si. Caan tling te pastor pa pastor a ṭuanmi si le mah pa nih Johan kuat khat a ngan pahnih hi 29 a timi cu mah hna pawl atu i kan bu i a chuakmi pawl hi harnak an ton ruangah a chuakmi phoih khan si. An tuanbia zoh tikah an bu cungah harnak a ton i hremnak te hna hong phak lai tikah khan kannih cu chuak ko sih tiah lemsoitu lei kam i a kalmi hna pawl ruangah ziah a zum vemi khamh a co ciami an si ko lo maw? Zei ruangah dah Khrihfabu in an chuah ti elhngiarnak a um tikah Johan nih ca a kuatmi hna cu, mithiang Johan nih ca a kuatmi hna cu hi hna pawl hi kan bu member taktak an rak si lo. A pum cu kan sin ahcun an rak i pum ve lengmang ko natein kan bu member taktak an si lo ti kha Cathiang chungah a ṭial. A van nol rihmi cu cucaah a kan chuahtaknak cu si. Kan bu chungmi ngaingai kha rak si hna sehlaw cu kan sinah hin an um peng ko hnga. Annih cu pakhat hmanh kan bu chungmi ngaingai an rak si lo ti kha a fiannak hnga annih nih khan an kan chuahtak ee a ti tikah hin hi kanmah Laimi Khrihfabu kong hi si loin tuan lio zumtu hna kong kha chim. Cucaah hika zawn ah Bible ning te kan zoh si ahcun pumhnak i hmunkhat i a ṭhumi paohpaoh hi Jesuh Khrih Khrihfabu chungtel ngaingai kan rak si lo ti hi a langhter tinak si. Hi lio chan ah hin mu harnak tak hi hong tlung seh, 1 million leiba nan ngei cang hi nan chat hi ti bantuk na hong tlung seh, cozah nih nan Khrihfabu taza nin cuai cang hna hi ti bantuk hong tlung seh, nan Khrihfabu nih cu zat cu nan thaw ve hrim hau ti bantuk hong tlung seh law hi tikah khin vawlei lei cun ahodah zeipaoh sia kan bu kan dihlak tein pumkhat bantuk si caah kan tuar ṭi lai a ti lai i ahodah anih ruangah a si, anih ruangah a si a ti lai timi kha Laimi ah hin kan ton lengmang mi si. Cucaah tuchun caan ah chim ka duhmi cu Pathian kan biak i hmunkhat i zumtu member kan si ṭinak a ruang hi zeidang ruang pakhat hmanh ah si hlah sehlaw amah Khrih zumtu kan si ruangah siseh ti sawm kan duhmi hna si. Cucaah biatak timi cu zeidah si ti cun ahodah ka biak, ahodah hi ka hmun ah ka rat hnawhchan si ti i fian hi biatak a hngalmi cu an si ti. Cucaah tuchun pum i rami ah hin kai pum men la lo eh ti zong kha ruat mi an um la. Ai i pum ko si ti sawm chom i van i dawh mi zong kan um la. Pum lo cu a phung si lo ti a ra mi zong kan um la. A zei ruang i kan rat poah ah fian ding ah Pathian bia nih a kan sawm mi cu hi ka na ratnak ruang cu Pathian biak ruangah siseh ti kha si ko. Hi ka na ratnak cu Pathian biak na duh ruangah siseh ti kha si ko. Minung kan si ve. Pathian biaknak kan rat tikah khan kan hmuhmi a kan lawmhter deuh tu um la, a kan lawmhloter deuh tu um la. Lawipa i kan chim tawnmi cu atu chun pum i today service was very boring. Pum lawipa tu chun pum cu nuam lo tuk kan ti ah khin a piahtana mi khi pum kha si lo. A piahtana mi kha pum kha a piahtana mi si lo. A piahtana cu nai pumhnak a ruang kha rak si cang. Zeicahtiah cu kai hngal tuk ve cu. A biakinn phan tam cem pawl dawh ka si lo tu hi Thantlang ah le bang ah cun a herh lo zong khin dah rawl ei awk um ruang ah hin ka kal peng cu. Zani puai tu ei pumhnak a dih ko mi kha thaizing zong kan vai hel ve le thingtan khat nih hrawng hrang kan van cawipi nak hin voksa khe a tit tan ti lo zong a hong vun pahnih khat rong ke an kan pek le kan ei biakinn hngak bak he kan si hna le a zei ruang i zei ruang i zeitik i kan rak kal zongah hi Khrihfabu a damnak ding caah cun hi nu Pathian kan biak kan rat tikah hin pastor te thawk in amah Pathian biak ah kan ra ti te hi pakhatnak siseh. Cucaah cun atu chung kan pum nuam lo tuk, phungchim thiam lo tuk, hlasak thiam lo tuk kan timi pawl kha a piahtana bik mi cu hlasak thiam lo tu nu le pa khan si lo, phungchim thiam lo nu tu le phungchim thiam lo tu pa khan si lo. A zeitindah nangmah ca thengmang te nuam te ding cun phungchim cu kan i timh peng khawh la le hlasak thiam cu kan i timh peng khawh la si lo maw? Cucu Samaria pawl nih an rak kawl ve cu. a boruak hi tui seh ti han kawl tuk. Boruak tui kha an kawl tuk le ti. American Laimi Khrihfabu a tui cem Khrihfabu zong hi kum nga chung pe te nan tui kho bak lo ar khar tuk. Pungma nih an rak tui tawnmi kha an thinlung nih khan pungman na rual an tui kho ti lo chap deuh lengmang ve hau cu. Sinain zeitik hmanh ah chap le zu awk a ṭhalomi cu biak i rat hi si. Biak i rat cu chap zong hau lo i zu zong hau lo i sungh zong a um lo. Cacun phungchimtu pa pakhat nih fiang tein a chimmi cu Pathian biaknak hmun i kan rat ah hin i lawipi ding in ra hlah usih. Kanmah tu nih zeitindah Pathian sinah ka pek lai timi te i ngaih ngai tu in ra usih ti a si. Cucu thlarau le biatak zei ruangah a biatak na hngalh cangmi cu Pathian kha si i nai palh kho ti lo. A palh ti lomi Pathian ruangah na ra. A palh ti lomi Pathian biak ah na rat caah cucu biatak a si. Cu lo thil dang ruang i kan rat tawnmi kha atu kan rat ahcun Pathian biak ah ka kal i kal lo hrimhrim i ka thihnak ka nunnak caah a biapi bikmi ka tlolh si ti hi kan hngalh ding tu hi Bible nih a kan cawnpiakmi hi si. Bible nih a kan cawnpiakmi si. Dawtmi u le nau hna, pumhnak chungah rianṭuantu nih Pathian a sunparnak hnga ding caah cun ai dawh bikmi pangpar kan tuah peng ko lai. Herh lo nan ti zongah kan tuah ko lai. Pulpit te hna zong ṭha deuh in kan tuah lai ti a herh lo an ti zongah an tuah ko lai. Music tum thiam pawl zong a music cu Pathian biaknak a herh lo a timi zong an um ko lai. Kan tuah ṭhiamṭhiam lai. A ruang Pathian hi maximum a sang bikmi kan thiamnak kan thangṭhat ding kha kan fial caah a si. Amen. Maximum na thiam bikmi a sang bikmi Pathian cu na thangṭhat lai ti caah khan kan thiam bikmi kan tuah la cucu na lung khan na si lo hrat si lo zei tiok ṭha lo. Cu lawng si rih lo cu Pathian hi na si khawh tawk tein na sining tein bia ti bak ah Bible nih chim hoi. Cucaah cun kei cu thlacam ka thiam lo na ti mi ning te khan cam ko. A cawn hna ma cawng lai ci thlacam. Cawn ding bak ah fial mi si lo thlacam mi. Ka aw ṭha lo na ti na aw ṭhat lo ning te khan thangṭhat kha Bawipa nih duh ko. Si lo maw? Kan music tu mu prayer worship pawl zong khi prayer worship nan mah nih nan tlaih la le mi lung nan thawhter la ti cun hohmanh nih i thawh ngam ding si lo. Kanmah rual zarh chiar lung thawhter peng ding hi cu ai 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 ai. Nangmah khei thawh ve hmanh nangmah le nangmah hmanh na lung nai thawhter khawh lo mi mi bak van fial i van dir i heh van hri hawi van nuamter i alai hrawnghrang i minung pakhat van i palh i va thi ding mi ṭukṭak biaknak cu duh zong a nung lo tuk la a phu lo tuk nan zeitluk in dah lawmh awk a um ti cun hi kai thangṭhatnak kai mi hna nih Bawipa biak ṭi ding in nan van kan hruai mi te kha a sunglawi tuk nan thiam bikmi music te nan tummi kha a rak sunglawi tuk si lo maw nangmah nih Pathian biaknak ding ca i na pekmi te tu kha a rak si ai kanmah pi kha he cutin ka phawh hna la ti cu aho rian dah si Thiang Thlarau rian si ai Thiang Thlarau rian ṭuan cu mah kan bu cu titlok bantukin tlok ding phun in Bawipa nih a kan ser lo tite in rili cho lei luang ding pungsan kha kan ser cucaah cun heh ti hna kan van i sik pah tawnnak bia hna kan i el pah tawnnak kan i met pah tawnnak he i thei hna seh ti kan duh cu si lo maw i dawtnak ding ah cun i theih dawh rak khop cu aho dah kan bu chungah zei thil dah a ngeih timi a sunglawimi kan i hmuhnak ding ah rak biapi tuk cu cucaah Laimi a kan dawnkhantu mibu rianṭuannak dawnkhantu cu kan i tahnak hi kum hnih hrawnghrang kum thum hrawnghrang ca lengmang kan rak si. Pathian nih a Khrihfabu cu kan chan chung ca i a dirhmi si caah hin hika Khrihfabu i Pathian biatak in a biami hna thlarau in a biami hna khoika hmun kan phaknak paoh zong ah hin cu Pathian biaknak ah cun kan i thleng ti lai lo ti hi Jesuh nih a kan tinhpiakmi kha rak si. Cucaah biatak a hngalmi a simi lawnglawng nih biatak in Pathian kan biak khawh i biatak cu pakhat lawng um i cu biatak cu Pathian lawnglawng kha si i Pathian biak i ka ra na ti tikah cun ṭuanvo ngeitu nih biaknak kong an khaan maimi nakin biaknak duh i na ratmi te kha sunglawi bik ti kha chim ka duhmi si. Biak duh i na ratmi te kha sunglawi bik i zeidang hmanh nih a dawn kho lai lo. Naite post pakhat a hong kaimi ka zoh le biakinn pakhat an i pum le an khup can bak ti lawng te si la cung i post an van ṭial mi cu US pastor te cu siseh la pum nan let bak la ti si. An i pum taktak le khup can bak si tak cu ti ti kha ti nih pum dih le Kawlram ah. Hi hi bak hin do Pathian kan biak cu an ti cu. Lakhana pawl bantuk khan khup can si zong kan bia ve la ti kha cu ka chim duhmi si nai sai lo. Sihmanhsehlaw a rami hna pawl kha ruah nih a dawn hna lo ti kha ka chim duhmi si. Kan nih caah cun ruah ngaingai nih cun US cu a kan dawn rih la lo. Natein ruah na ruah a si lomi sawsawh a kan dawntu thil tam tuk. Nai kan meeting ka biachim hrawnghrang kha an cohlang lo lei ti hna pumh huam lo kha ngah bak lo. Pathian a biami nih cun a duh ding si lo ti kha ka chim duh. Pastor anih khi ka rem deuh lo le ti zong kha ngah lo. Kan dihlak te biakinn kan ratnak hi hi Khrihfabu hi aho kan ta hmanh si lo Pathian ta si a ngeitu Pathian hlorh kha kan rian si. Thluachuah hmu tu zong a kan bia lo. Bible ning te hrimhrim in ka bia u a ti hmasa cu. Ka bia u a ti hmasa biaknak hmaan ah kan hal hmasa. Bawipa biaknak hmaan ka pek dingmi hi ti Pathian biak kan rat i kan i lawmh lo min keimah zong ka rak i lawmh lo ruangah hin ka co ding thluachuah tampi zong ka co lo ti in ka ruah. Biak kai lawm te i kan biak khawh lonak a ruang bik cu Jesuh bak nih vailam cung i a in i a in tuarmi vialte nangmah le keimah ca i a in tuar i a nunnak a pekmi vialte hi na nunnak ka zeihmanh taste a um lo ruangah a si ti. There is no taste in you for what Jesus had done for you. Jesuh nih na ca i a tuah sermi dihlak hi na thinlung cung ah a thawtnam pakhat hmanh a um lo ruangah hin biak i rat hi a nuam i na theih lonak hi a si an kan ti tawn. Caan tampi ahcun program tlamtling lo tling lo ti kan ruahnak kan biak hi kan tlolh taktak ngai cu. Hruaitu ko hi biak hi kan tlolh la dah ka ti. Rian nih a kan nenh tuk, program nih a kan nenh tuk. Sihmanhsehlaw Pathian kan biaknak ah hin cun Jesuh nih kan ca i a tuahmi ruang te tu khan kan i lawm tuk i cu kan i lawm tuk ruangah cun Pathian sinah hin kan ra i ti Salm 145 hme le cun a autu vialte hna cu an pawng khin a um hnawh hna ti. Cuti a biami hna tu cu Pathian nih um hnawh hna. Pathian um hnawhmi minung si hi thluachuah vialte lakah ngan bik si ti rak si caw. Pathian um hnawhmi minung si thluachuah vialte lakah ngan bik rak si ti. Zeicahtiah dingthlu lairel tiah kan nu le kan pa nih an ngeihmi bia hi a rak ṭha tuk. Na nunnak ka nunnak tak i dingthlu lairel Pathian kan sin i a um cu a biaknak i na phak tikah hin a si a ti. A biakmi hna an aunak hmun ah cun amah Pathian cu an sinah a um ee a ti. A um ti lungtak in a autu vialte hna cu a ti an sinah a um hnawh hna a ti. Amah a ṭihmi paoh cu cu hnu tu ah khan hal khi si ti lo. Amah a ṭihmi vialte hna kha paoh cu an herhmi vialte kha an pe a pek hna i an aunak kha a theih i a khamh hna a ti. Tuchun ah hin khamh ding kan herhnak hmun hi kan i theihmi nain kan i theih lomi tam deuh. Nangmah le keimah kan nunnak vawlei kan nunnak zungzal kan nunnak khamh ding kan herhnak hin nai theih i na tuak khawhmi zat hi cu a tlawm tuk. Thlacam ding na theihmi hi a tlawm tuk. Zeicahtiah zeidah cang lai ti kan theih lomi tam tuk. A khamh khotu taktak Pathian kan si nih a umnak hnga ding ca i kan nih nih kan langhtermi cu ahodah ka biak ti i fian i a biaknak hmun i phak i a biaknak pek hi a rak si ti Bible Cathiang ah hin fiang tein ka hmuhmi kha si. Cucaah dawtmi u le nau hna, a hmun teh Samaria bantukin tlangpar ah maw kan kai la, Judah bantukin temple ah dah kan kal lai? Jerusalem temple cu an chim lengmang nan theih dih. The Holy of the Holiest timi um. A thiangnak hmun ti kha temple kha a thiangmi hmun si. Cucu zei ruang dah a thiang tian a ahcun Moses le Pathian an i ton ah khan Moses na zei phoih te? Zei phoih te? Because a thiangmi hmun si te. Maka hmun kha Pathian ral ha selaw a thiangmi hmun si hlei la maw? Tlang sawsawh dawh si ko cu. Si lo maw? Tlang sawsawh si Pathian ral ha selaw a thiang a ti lai lo. Moses ka theng ti na phan a phoih cang a thiangmi hmun si ti cu Bawipa he an i tonnak hmun si caah khan si. Cucaah cun a thiangmi hmun a si caah na phanat phoih a tinak hmun a thiannak a ruang cu Bawipa a umnak hmun si caah khan a thiang. Cucaah cun hmun thiang tiah Judah mi nih temple chungah a thiang bikmi Pathian an kawlnak temple chungah hmun thiang an thleidan i ti puan an zarmi kha ti white color ai tel ti si cu mah lio an zarmi kha white color zeizong mah di khawh cun red color a sen cu khawh cun blue color cu khawh cun purple lai holh in purple ka zei a eng e a en pek a zei pek ah Pathian ṭih ruang i Bawipa biami kan si cu ngah dih purple hi te ko seh zeizong hmanh si purple cu lai holh in Porpok zong eh. Khayan chin ti zong an ti le khayan he sen mi tam tuk cang he ok han cun. Ha? Eh, a zong chim har tuk. Tuchun kan fian thiam nak hnga ding kei zong mi mi hi color te nih an chim mi ning ka thinlung te ah ka tawk ngai ca. A rang timi cu kan sualnak a thianh te nak hnga ding ca hmelchunhnak si ti si. Cun red timi cu a thisen kha si ti si. Cu a van thianh tikah hin kan nih pawl vialte he zei ah dah kan i can ti cun amah Jesuh ah pumkhat ah kan i cang le blue kan si dih ti si. Kan rang kan kan sen ti lo i blue ah kan i cang i ti. Cu a thisen le amah Jesuh he kan i tinak a van i cawh i ai ton tikah hin purple kan ti le cucu sunparnak a sawhtu glory timi sunparnak a sawhtu zong kha si ti. Cucu kanmah bantuk temple te hi an ngei le cu temple lawnglawng cun Pathian ton khawh si an rak ti le hmun thiang an timi ah cun nu pa cu dih khawh cun tlangbawi an ti le tlangbawi cu the holy of the holiest, the holiest of the holy an ti le a thiang biknak hmun cu mi zapi luh khawh lonak a si le nang te kei te pawl kha cu panh khawhnak ding lam lo tlangbawi nih senh lawng ah Pathian a umnak hmun taktak a si cang caah nang na kal kho lo timi te khamnak a ummi kha ti Mathai 27 ah Bawi Jesuh Khrih cu ai lim cang tiah a hon cat a ti cu khawh cun na ti le pakhatnak bik a cangmi lihninh si ma si lo ṭektlak a si lo thlichia a si lo khuadawm a si lo Jesuh nih ai lim cang ti a nunnak a van pek bak i a catmi cu Johan a ngan pali a chimmi cucu a hong ra lio cang nihin ah hin na sinah a phan cang hmailei ah cun ti le thlarau thlarau le biatak Pathian biak caan a phan lai a ti tikah Jerusalem templepi a hrawh ni kha si cu ai lim cang ti a thih bak Mathai 27 khan an rel ahcun cu vampang pi an tarmi puan dannak an thlaimi a zawng pali an ṭamhmi pi cu a tlek dih ee. A tlek dih caah hin Pathian timi hi nangmah te nih hin tling khitkhet tein na biak khawh. Nangmah cu Jesuh thisen thawng Jesuh he pumkhat na si i na zawng kha purple sunparnak a cotu kha si ve cang caah na pum hi Pathian biakinn a si timi sullam a sawh duh bikmi cu mah kha si an ti. Na pum hi Thiang Thlarau biakinn a si caah nangmah na pum ririmi hi biaknak tling a si cang i cu biaknak tling biakinn i na ratpimi hi Pathian biaknak ah a tling mi a si cang ti. A dang vialte cu kan tuahmi biakṭinak program sawsawh kha an si ti. Cu na pumpi nih cun tunai chim bantuk khan na umnak hmun paoh Pathian hi a biak peng ko, a biak peng ko awk kha a si i zei ruangah dah biakinn ah cun kan rat herh? Zei ruangah dah biakinn cu kan rat herh ne kanmah tein inn ah biak khawh si ko lo maw? Question tampi um lai. Biakinn i kan rat a herhnak cu hi ka i na zumtu hawi hna pawl he hmunkhat i Pathian biak na rak tuahnak na rak langhter tikah hin we glorify God together. Kanmah bantuk Pathian biakinn a simi hawi dang hna he khan Bawipa kha hmunkhat i biak ṭi ding kha David siangpahrang pa chan in a muisam in a suai i sumsel thawng he thangṭhat u a ti. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah a ti i zarhkhat chung pumpak pehtlaihnak a ngei ciomi zumtu kip kha biakinn i zarhpini kan van i ton i Bawipa kan biak ṭi tikah hin Pathian sunpar liangngannak he a maximize a cung bik kan phakternak cu a si ee ti. Cun hi biakinn i na hong rat ve tik i Pathian a bia bakmi minung na hong phak tikah hin you bless another Christian. Pathian thluachuah kha na zumtu hawi kha na hrawmh ve hna ti. Tuna keimah thawngṭha ka hei chim ko le nan hon ngai i nan lu te hna nan van suk pah, nan thinlung te hna in amen nan ti nan van langhter pah khin thluachuah tampi kan nun ah khan nan ka pek ve bantuk khan na mipum te zarh zan in na van i chuah khan aw Bawipa biatu pakhat te a ra ve timi hi a rak sunglawi tuk i a bu rianṭuan nak hnga ding thazaang ah a herh bikmi, a herh lo tuk tiah na rak ruahmi lungkil ne te i lung hme te kha a rak herh cemmi a si tiah Bawi Jesuh Khrih a si a tlinnak a si. Nangmah te lawng in Bawipa pennak rian caah ṭuan ding le hi fanau zohkhenh ding rian hi Bawipa nih a duh lo caah hmunkhat rianṭuannak Khrihfabu cu a sermi si. Cucaah cun hi Khrihfabu kan rat ah hin zeidah ka hmuh lai ti si loin zeidah kan pek ṭi lai ti hi kan i tinh awk tu kha rak si. Kan pek dingmi a sang bik cu Pathian sunpar le ngannak le Pathian thangṭhat kha a si i a tangmi kan herhmi vialte pek dingin bia kan kamhtu cu kan Bawipa Pathian kha a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, biakinn kan rat tikah hin zei ruang dah kan rat? Pathian ruangah kan ra ti hi pakhatnak siseh. A pahnihnak ah zeitindah kan biak? Amah sunpar lianngannak ca kan ra i amah sunpar liannganter khotu taktak zong kha amah lila si caah na tuahmi thil hi nangmah nih a ṭha na timi biapi lo. Phungchim a chia a ṭha na timi biapi lo. Amah thawngṭha chim kha biapi mi si. Thla na cam tikah amah sin cam kha biapi mi si. Hla na sak tikah amah thangṭhatnak in na sakmi kha biapi si i music na tum tikah amah a thangṭhatnak ding caah na tummi kha si i cu thil vialte cu Thiang Thlarau nih a hman tikah mi lungthin thawhnak vialte tu cu a hong chuakmi tu kha si. Leave it to the Holy Spirit. A tangmi kha Bawipa kut ah chia hna usih. Kan i hngilh kar zong a rian ṭuan zungzalmi cu Thiang Thlarau si. Cucaah nang le kei Jesuh nih a tuahmi te hi na thinlung ca i thawtnam a ngeih ve ko si ahcun maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeicah cu amah Bawipa Jesuh Khrih hmanh nih pei minung sinak in Pathian kong cu fiang tuk in a hngalh caah ka pa ka pa ti hi voi 70 leng a au ve cu. Kannih zong thangṭhatnak in amah Pathian focus in Pathian bia hna usih. Kan nunnak hi Bawipa ta si. Amah nih umpi humhak a herhmi si caah kannih kan rian cu Bawipa thangṭhat si. Zarhpi chun ah ai pum kho lomi kan member vialte pasarih ah pum kan thok cang lai. Chuah khawh rimrim rak zuam u. Kan member chungah chungkhar tling te cun kan ti ko lo. Sunday school tal ah maw, nubu tal ah maw, mino pum kan timi zapi bupi pum asinain mino pum ti zong kan auh pah tawn. Bupi pumh voi hnih kan ngei. Zarhte zan ah, zarhpi zan ah kan pum Thiang Thlarau biakinn pi hi Bawipa biaknak nangmah Pathian direct ton khawhnak a si ti dawh a sullam a thuk bik si cu. Pathian direct in a tong khotu a thiangmi hmun a simi hi Bawipa umnak hmun a si caah nangmah tein Pathian direct na biak khawh. Cucu hmun cu hmun khat pi kan van fonh tikah hin Bawipa sunpar lianngannak a lang. Cucaah maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat ko ti tein Pathian biaknak hi phan hna usih. Zarhte zan phan usih, zarhpani phan usih, chungtling te voi khat kan phak ṭi lo zongah a voi hnih tal ah hin Sunday school lei ah maw zapi pumhnak hmun nih ka khat tal ah maw kan dihlak hrimhrim in phan hna usih ti hi Bawipa min in sawm kan duhmi hna si i pray and worship pawl kha rak chuak u law kan i tim lam lai i maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah timi hla kan sak lai a dih khawh in thluachuah peknak in kan pumh kan donghter te lai.